Para. Aman tanrım, 5 dolar. 2017 gibi konsol oyun şubesinde yemek yerken yakalamıştım seni. Foto çekilmiştik ki çizgini bozup böyle devam etti şu an. Teşekkür ediyorum. 5 dolar. Oh yes. Çizgimi hiç bozmadım. Oha. Çok fazla sponsorluk almak haricinde. Sponsorlukla yaşıyoruz ya. İyi mi kötü mü onu söyle. Oğlum bunları söyleyemiyorum. Yani zaten ona iyi mi kötü mü bunu söyle. Ben zaten söyleyemediğim Para. yegane şeyi soruyorsun yani. Söyleyemiyorum. Abdullah Peköz hoş geldin. Teşekkür ederim de senin için. Yani Ubisoft'ta sonuç olarak bunun için NDA imzalıyorum yani. DualSense titreşimi gibi hunharca Oha. horlamanızdan eşiniz rahatsız olmuyor mu dost bey? Valla rahatsız olmuyor bildiğim kadarıyla. Genel olarak huzur verdiğini söylüyor. Onun da horlamaları bana huzur veriyor. Uyutuyor böyle. Çok ninni gibi güzel. O tabi Mantıklı. benim gibi horlamıyor da. Trafik çok yoğun. Hoş geldin. Teşekkür ederim senin için. Çizgin hep para oldu abi. Hiç Para. değişmedin. Harbi bir adamsın. Teşekkür ediyorum. Dostum selam, seviyorum seni. Teşekkür ediyorum Berkcan'ca. Sağ olsun. Tanısam ben de seni severim muhtemelen. Dostum artık Ubisoft gibi firmaların bütün serilerini bitirip yeni serilere başlaması gerektiği düşüncesi popüler oldu. Senin düşüncen ne? Abi ben bunu yıllardır Oha. söylüyorum zaten. Yani yıllardır söylüyorum bana. Sürekli yeni şeyler üretin, yeni oyunlar yapın. Bir seriyi... Ya abi bir serinin ben çoğu zaman 3'ten fazla oyunu olması gerektiğini bile düşünmüyorum. Hani Mantıklı. 3'tür. Hani Allah'ın hakkı 3'tür kafasındayım yani. Mitchell hoş geldin. Teşekkür ederim için. Çok nadir geliyor bana. 3'ün üzerine çıkıp da boka sarmayan oyun serisi çok nadir geliyor. Oha. Uncharted 4 güzeldi. Onun haricinde düşünüyorum. 3'ün üzerine çıkıp da böyle gerçekten çok iyi iş çıkaran oyunlar. Yani Oha. GTA olabilir. Evet, God of War, evet, doğru. God of War da kendini o kadar yeniledi ki yepyeni bir oyun oldu ama. Hani aynı tonda bir oyun değil yani. Oynanış mekanikleri falan Mantıklı. tamamen farklı. Yani o yepyeni bir oyun abi. Nayobi hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Monster Oha. Hunter olabilir. Ben zaten Monster Hunter'ın şu ana kadar 2 oyun oynadığım için benim için hiç daha şey olmadı. Hani boku çıkmış gibi gelmiyor. Şu ana kadar sadece World ve Rise oynadım. Şimdi Wilds'ı oynayacağız. Mesela ben onda da artık dördüncüde hani Mantıklı. oynamama isteği olabilir bende. Kirksey hoş geldin. Teşekkür ederim senin için. Final Fantasy her oyunda kendini baştan yapıyor. Mantıklı. Onun yüzden onda da sıkıntı yok. Guanis hoş geldin. Teşekkür ederim senin için. Zelda her oyunda kendini baştan inşa ediyor. Onda sıkıntı yok. 3D Oha. Mario'lar her oyunda kendini baştan inşa ediyor. Onda sıkıntı yok. Böyle olduğu sürece benim sıkıntı değil. Oyun kendini sıfırdan inşa ederse ve bambaşka bir mantıkta gelirse benim için problem yok. Yani. Devil Oha. May Cry mesela, Devil May Cry'in evet. Boku çıktı bir tık. Yani. Devil May Cry güzel dayandı ama. Devil May Cry güzel dayandı. Devil May Cry da şöyle söyleyeyim. 3, 4, 5 3, 4, Mantıklı. 5'ten sonra hani Devil May Cry şeyini tutturdu. Egemen Gürpınar hoş geldin. Teşekkür ederim için. Yani o şeyini korudu yani. Orada bir yapısını 3'te Para. oluşturdu. 4-5'te devam ettirdi. Aman tanrım, 10 euro harbiden. Boğ'un kanalı. GLB ne abi? Onu nasıl okuyoruz? Ben onu bir ara Gibiz diye okuyordum. Hani Boğ'un kanalı gibi falan. Değilmiş. GLB'ymiş. Ne acaba o? Para. Deprem mi oldu? Ne zaman? Switch 2 alacağım mı? Alırsın galiba. Kesin alırım. 2 euro. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum Ozan Cicen. Yes. Oğlum bugün döviz zengini oldum lan. Switch kesin alırım ya. Switch 2'yi kaçırmam yani. Kesin alırım onu. Oha. Nintendo yeni konsol çıkardığı zaman onu kesin alırım abi. Nintendo'nun ekskluzivleri çok önemli benim için. Galiba. Okey. Benim için önemli soru. Oha. Seçmen gerekse sandalye mi yerdin yoksa halı mı? Halı. Daha kolay yenirdi. Deprem mi oluyor gerçekten? Harbiden mi? Oha. Burada herhangi bir sallanma yok Anadolu yakasında diyeyim en azından. İnce ince sallanıyor. Allah Allah. Çanakkale'de hissettim. Para. Bakayım mı? Nerede bu GTA 6 fragmanı? GTA 6 fragmanı için daha bekleme olasılığımız epey yüksek sevgili izleyenler. Bakayım, mikrofondan göremiyorum ki. Bu ne Para. lan? Rune Factory'nin en iyi oyun 4. ama en kötüsü 5. Doğrudur. Bilmediğim konular. O kadar büyük değildi. 5-10 dakikaya Mantıklı. şey açıklanır.
5-10 dakika şiddeti açıklanır. Mantıklı. Kamer hoş geldin. Bir önceki arkadaşın ismini göremedim. Para. Dost Bey Nisa'ydı oynar mısınız? Vallahi yürümezim diye. Biliyorum ya onu. Yani Orhun oynarken birazını seyretmiştim. Baştan sona kendim oynamadım ama şey yapmıştım yani. Benim PC'sim asıl halay çekti sallandı. Allah Allah. Mantıklı. Genelde insanların tepkilerini en güzel Twitter'dan görüyoruz. Sami hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. En son bakalım deprem oldu ya. Para. Deprem olmuş. İzmir deprem. Wonderful 101 elmas mı altın mı? Altın. Deprem oldu. Tam Manisa'dan sallanmışız. Karşıyaka'da deprem hissedildi. Çanakkale çok sallandık. Deprem oldu. Neredeysemiş? Bursa'da hissedenler var. Oha. Akçay, İzmir, Edremit. Bursa, Oha. Gelibolu. Tahmini 4.4 büyüklüğünde. Türkiye ve Yunanistan'da hissedilmiş. Çok büyük değilmiş 4.4. Mantıklı. Bir yere bir şey olmamıştır diye umuyorum. Muhtemelen olmamıştır ama. Görkem Bağıroğlu hoş geldin. Teşekkür ederim senin için. Para. Galiba Bo'nun kanalı galiba. Peki. Teşekkür ederiz efendim. Karakterler tüy gibi hissettirdiği ve başarılı karakterlerinin mekaniklerinin sıkıcılığını Devil May Cry 5'i bıraktım. Çok bir şey kaçırdım mı? Son boss'u efsane diyorlar. Son boss'u güzel. Para. Ama yani oyunun olayı şey sonuç olarak yani. Boss'ları değil ya. Devil May Cry 5'in boss'ları öyle aşırı şey değil bence. Aşırı iyi değil. Far Cry 6 aşırı beğendim. Sorun bende mi? Muhtemelen. Oha. Bolu'nun en ünlü otelinde yangın çıkmış biliyorum. Yani yangın haberi zaten bugün sabah uyanır uyanmaz ilk gördüğümüz şeydi. Yani çok can sıkıcı bir haber gerçekten. Yani 66 kişi mi ölmüştü? 61 kişi mi ölmüştü? Para. Bayağı bir insan ölmüş yani. Hoş geldin dönüşüne özel biraz da TL atam. Teşekkür ederim ya tamam. Eski sorunlar oyun iyi olmasa bu kadar oynatmazlardı gencolar merak etmeyin. First Berserker kazan oynadım. Oynamadım. Onun için de kod talep ettim. Ne zaman Oha. çıkıyor onu bile bilmiyorum. Sadece kod talep ettim Lorokit üzerine. Mesela Shadows'un 2 defa erteleme sakın sence nasıl bir oyun olacak? Ubisoft'tan sen de satacak mı? Satırsa kutlama videosu yapacak mısın? Ama nasıl bir oyun Para. olacağını aşağı yukarı biliyorum. O yüzden şu an bununla alakalı konuşma şansım yok. Detective 2112 diye yerli bir co-op izometrik aksiyon oyunu çıkıyor bu hafta. Bakma şansım var mı? ACN'de var fragman güzel görünüyor. Detective 2012, 2112. İzometrik RPG oyunu. Para. Aksiyon oyunu. Bu yayın ne var oyun olsun lütfen herhangi bir şey yok. Bu yayın oyun yok. Oyun için biraz daha beklemeniz lazım. Hiç Far Cry oynamamış birisi 6 oynasa da zevk alır. Alır. Tabii ki alır. Hiç Far Cry oynamamış birisi tabii ki zevk alır. Oha. Yaşadığınız bina ve bölge olası bir depreme dayanıklı mı? Dost Bey lütfen sıkıntı olmadığını söyleyeyim. Bildiğim kadarıyla dayanıklı olması lazım. Yani bu bina benim kayınvalidem Oha. yapılışında bulunmuş. Çünkü arsa onlara aitmiş. Ve hani sağlam depreme dayanıklı olduğunu söylüyor anam. Ama tabii ki Mantıklı. bu tarz şeylerin bir garantisi yok bu ülkede. Sarp Yamaç Yamaçar hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Denetimler hiçbir zaman tam anlamıyla Mantıklı. gerçek. Ben Türkiye'de güvenmem ya bu tarz işlere. Abdü hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. O kadar fazla rüşvet, zart tut, o bu dönüyor ki yani. Hani bana ne Para. kadar gibi depreme dayanıklı desem beni inandıramazsın Türkiye'de. 200 ARS selam abi. Selam Karsın. Kaç para ediyor bu? 2 lira falan mı? Pezo ya pezo. Boynuma ne oldu? Bunlar stres. Ben stresli olduğum dönemlerde Oha. benim egzamam coşar. Boynumda da bunlar çıkar. Tamamen stresle bağlantılı egzama bu. Ee, büyük bir video ile uğraştığım için yani çok fazla uyku Mantıklı. uyuyamıyorum. Sürekli rüyalarıma giriyor. Daborya hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Videoyu bitirmeye çalışıyorum bilmem ne derken. Bayağı bir strese girdim. Arkadaşlar video şeyleri benim için stresli geçiyor. Video yapım süreçleri benim için stresli geçiyor. Yani Aralık'ta zaten çok yoğundu. Çok yorulmuştum Aralık'ta. Üzerine hemen yılın oyunlarına başlayınca böyle Allah her gün yazı yaz, seslendir, kurgula, yazı yaz, seslendir, kurgula, yazı yaz, seslendir, kurgula. Yoruldum. İlk ona oyun lazım olursa oyun şey o değil yani o değil abi stresi. Sadece oynadığım oyunlara böyle toparlamak, işte metinlerini yazmak,
Seslendirme yapmak, kurgulamak. Metin yazma kısmı çok uğraştırdı bu sefer. Ve hatta şey diye düşünüyordum yani. Oyunları yeteri kadar anlatamadım. Bu video kısa alacak galiba falan diye düşünüyordum. Sonra süreye bir baktım. Geçen yılı aşacağım galiba dedim. Şu an aşmamışım gibi duruyor. Bakalım. Aşmayacağım galiba. Kaç saat uyuyorsun ki günde? 2 ile 4 saat arası. Aşağı yukarı. Mantıklı. Hasan Can Sümer hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Aşağı yukarı 2-4 saat. Video yaparken en çok uğraştıran ve Mantıklı. keyif almadığın kısmı hangisi? Tolga hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Eskiden kurguydu. Şu an yazım. Eskiden kurguydu. Yani kurgu sürecinden nefret ediyordum. Şu an yazmaktan daha çok nefret ediyorum. Daha çok yoruyor beni. Bu yaratıcılığımın öldüğü anlamına geliyor olabilir. Eskiden çünkü metin akar giderdi bir şekilde. Metni Mantıklı. yazardım yani. Şimdi yazmak en çok uğraştıran kısım beni. Serzat Karaman mıydı? Hoş geldiniz efendim. Mantıklı. Kutulux hoş geldiniz. Metin Mantıklı. Babasula. Nedir bu? Ha, Ali Peçi 10 tane abonelik hediye etmiş. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Konsol oyunu eskisi kadar Mantıklı. yakın mısın? Yok canım. Taner abiyle bayağıdır konuşmadık. En son nikahıma gelmişti. Yazım aşamasında müzik dinliyor musun? Abi yazım aşamasında Mantıklı. kendi adıma konuşuyorum. Benim dünyaya kendimi kapatmam gerekiyor. Yoksa en ufak bir şey benim odağımı Mantıklı. dağıtıyor ve tekrar odaklanmakta çok zorlanıyorum yazıya. O yüzden tamamen soyutlanmam gerekiyor. Genel olarak en iyi soyutlandığım saatler dünyadan Mantıklı. gece 3 ile sabah 7 arası. Hani o 4 saat var ya böyle harbiden altın saat dedikleri tam benim için zaman olarak golden time direkt hani. Full Mantıklı. sessizlik, kimse yok. Hayat durmuş durumda. Hani oturup en odaklı şekilde yazı yazabildiğim saatler benim gece 3 sabah 7 arası. Oha. O saatler en hızlı yazdığım böyle hani ve videolarda, video metinlerinde en hızlı ilerleme kaydettiğim saatlerdir yani. Yıllardır ilk izin videolar Mantıklı. ilk kez yine de zamanı gelmiş dedim. El emeğine sağlık ederiz. Teşekkür ederiz Ali Peçi sağ olasın. Hatsune Miku seviyor mu dost? Mantıklı. Özel bilgim yok Hatsune Miku'ya karşı. Seviyorum ya da sevmiyorum diyemem yani hayatımda bir yeri yok sadece. Mantıklı. 50 dakikalık bir inceleme videosu sana kaç saati patlatır her şey dair. Valla saat olarak hiç hesaplamadım. Genelde 50 Oha. dakikalık bir video çok rahat 15-20 günümü falan alıyor ama. Mesela Final Fantasy 16 incelemesi bütün bir ayımı almıştı. Yazdım, seslendirdim, kurguladım. Bir ay full. Mantıklı. Bir ayımı yemişti yani. Ama o şeye göre değişiyor ya. Oyuna göre de değişiyor yani. Para. Bir şekilde yazıyor veya okuyorsam imkansız bir şey dinleyemiyorum. Özellikle vokal varsa. Evet. Ben bir ara müzik dinleyerek yazmayı denedim olmuyor. Mesela Taha yazıyor. Biz Gamesel'le beraber çalışırken Taha kulaklığını takıyordu. Full ses müziği açıyordu. Dış Para. dünyayı hiç duymuyordu. O şekilde yazıyordu. Yok benim müzik dikkatimi çok dağıtıyor. Emin Çıtak'la beraber Night Rain yayını gelir mi? Gelir tabii neden gelmesin? Gelir. Elden Ring'den sonra diğer Souls'lar sıkar mı? Var sıkma ihtimali abi. Var yani sıkma ihtimali. Oha. Mekaniksel gerileme illaki sıkıcılaştırabilir. Bölüm dizaynı olarak daha keyif alma olasılığın yüksek eski Souls'lardan ama mekaniksel olarak sıkılabilirsin. Will of Mantıklı. the Wisp'te hangi Heart of Force'da takılmış mıydın? Hatırlamıyorum bile. Efe Kobe'in hoş geldin. Teşekkür ederim için. Hatırlamıyorum bile. Neresi? Mantıklı. Hani Heart of Force neresi onu bile hatırlamıyorum abi.